Онтон бүгүҥҥү биирим дьоруойа дьиэ кэргэн историятын үйэтитэр дьарыктаах Сардаана Хон. Үтүө күнүнэн Сардаана. Үтүө күнүнэн. Дьэ олус интэриэһинэй дьарыктаах эбиккин дии бу дьиэ кэргэн историятын үйэтитии диэн. Ити буллаҕына «Мама в декрете» диэн программаттан хаҕаламмыта. «Мама предприниматель» диэн программаттан. Ол туһунан кылгастык хайыаххар эти дьэ хайдах ити туһунан биллин, туох программа эбитий? Ыраатта истибитим ол программа туһунан. Бастакы оҕом төрөөбүт алта сыл анара истибитим. Ону хайда эрэ быс время булбатаҕым. Кыттарбар хайда эрэ көрдүм уже бүтем бүппүт эбит уже программа уже уже победителлер билиттер диэн. Чалаат аныгыс сылга кыттыам, аныгыс сылга кыттыам. Оны идеям оҕото. Тугу презентация тугу кэпсиирбин. Бириэмэтэ кэлэ илик. А, бириэмэтэ кэлэр этэ. Онно үчүгэй программа, онно үөрэтэллэр, кэпсииллэр, на туох барда экономиканы, маркетины, онно манна өссө экскурсия дьаҕан дьинээх предпринимателлэр остуораларын истэҕэн, туохтарын секреттарын кэпсииллэр диэн курдук. Наһаа туһалаах. Наһаа туһалаах. Онно онно наһаа ханаадалаах диэн. Отон онтон кынаттаннаан дьыбыт да бу бэйэн дьыаланы маннык арыйыахха сөп эбит диэн. Дьэ уонна бу бэйэн наһаа үчүгэй эйигин кынаттыыр дьыалаҕын буллун. Дьэ бу хайдах кэллэ эйиэхэ? Мин телефоҥҥа устар буолбутум. Рилсмейкер диэн профессия бар буолбуты коруппутугар. Онно туохха иҥин раз туохтарга предпринимательдэргэ ол биирдэ туох үлэлии сылдьан туох интервью ыла кэлбиппит паараҕа это ко дню Святого Валентина быһылаата. Ага, ко дню Святого Валентина оны чүй баайа дьиэ кэргэн кэлбиппит эбээлээх эһээҕэ. Но туох устууппут. Туох бэйэ дьиэ кэргэн кэпсээбиттэрэ, хайдах билсиспиттэрин, хайдах хайдах олорбуттарын, кучу баайта хайдара. Даже ытаабытым. Уста олороҥҥун. Уста олорон ытаабытым. Настолько душевно, чү баайта. Оны хайдар, ой, най, онтон дьиэбэр кэлэн баран, даже уходить не хотелось. Это уже бүтүп, уже хайдар. Ой, кэпсэтэ, хаҕыы кэпсэтиэххин баҕараҕын. Өссө устуом этэ, өссө да ыйытыам этэ диэн хайдар инник порыв баар этэ. Дьиэбэр кэлэн баран монтажтаабыта. Ой, наачы, он дьоннору барытар көрдөрө. Ма көрүй наачы, наачы дире көрүй. Маннык этте, маннык хайааты диye. Маннык билсиспиттерин барылары көрдөр да көрдөр булбутум. Хадар вдохновись кыммытым. Ол кэнниттэн хаты она манныгы өссө устуом этэ. Өссө кинилэргэ кэлиэм этэ, гости. Баҕар атын дьоннорго кэлиэм этэ диэн хуйдаабытым. Наһаа наһаа хайаабытым. Астыммытым. Астыммытым. Аха. Наһаа үчүгэй. Аха. Үчүгэй. Дьэ онтон? Дьэ онтон онтон дьыбытым үлэлээбитим. Тута хагалаабатах буллаҕын дии, онно кыратык бу ханаа курдук Ханаа курдук, чубай хаддара. Астыммытым, оны чалаатна дьэн. Тута үлэ бар, да, дальше это время ох диэн. Онно дальше үлэйин Онтон хаҥа дьылга туох камера ылбытым. Ити хаһыс сыллаахха? Сүбэт үт сыллаахха ылбытым. Сүбэт үт сыллаахха ылбытым, онно сразу хайдара Оннук санаалаах ылбытын да? Аха, хотер, о, камера бар буолла. Эм телефонна старый гымытым. Хотер не серьезно, хотя дьоннорго кэлэн телефонна хостор, ну тугу тугуй вообще. Но телефонунан уста кэлбэппин бой. Дьиэлэригэр онно хаддар. Хабра кыдьыктыы энем дьартан хабаара буоллах. Аха, камера надо быһылаах диэн. Хайаатым онно. Вот хаҥа дьылга камера ылыммытым. Дьэ, уна баҕа ханаан туолан, ол чопчу онон очо дьарыктанан хаалыахтаахпын диэҥин сыл туруоруннум. Дьэ. Аны мин этим өссө мин тугум дьэ. Ыарын. Мин ыарым дөссө. Тоҕо диэтэххэ бу эһэм видеолара хоох, хаартыскалара Бэҕэ дьиэ кэргэҥҥитигэр хаалан хаалбатах. Эһэм хаартыскалара кып-кыра диэ курдук. Биир видео бар ютубка. Биир кусочек хана мындык аспыт диэ курдук. Холобура, оҕолорун оҕолоругар, холобура, кинимиэн да курдук буолар. Мин да бу кэргэним, оҕолорум билбэттэр. Эһэбин. Наһаа үчүгэй киһитэ, куолаһын хайда ой тыытар. Аю. Ону хайдар токуйдаабыта. Атын дьиэ кэргэннэргэ эмиэ хаалыахтаах. Миссия курдук. Миссия. Миэхэ оһох буоллааны, атын дьоннорго баар буолуохтаах. Онтон бастакы туохун өйдүүгүн да бастакы ол бэйэн дьэ дьарыктаныахтаах дьонноргор тиийдэҕин дьэ. Оны аҥласан дьэ хайдах үлэлээн хайаабыккыный туох сыллаах онно хайдах дьэ бу киинэлэри булаан хайдах үлэлээн хаалаабыккын өйдүүрүн буолуо дьоттон. Аха то видео таарбытым. Бэйэм блогпар бу маннык проект токуйдаатым дьэ маннык тохтаахпын ону нарезка киллэрбитим үлэлии дьарытым бу ону кадрдар баар этилэр хотя үчүгэй видео таҕыспыта но жестко тарҕаммыта ол же күндү атын атын күҥҥэ күн миэхэ звоналтара с документарым Да, да, я так, тохполлай. Кимери сөдердилер да хаятlar вообще даже даже дебетам. Да, да, кине проект проектын проектын көрдү. Начу бай делака. Очону ти аан бастаан ити социальный сетимге тириус шубатып хаятыга. Ох, сразу. Даже Да, даже э тоҕор зунду кимире сөдердилер даже такой дават а проект туһунан ден зунду кайылдым. Бастакы чону кыдьык хаҕылыырга итин хаа холтулаах эбит олаата. Никкыныхханат. Ону томбаан бэйэн жаргын унна рилс мейкер буллаҕан дии. Онтукан эмиэ көмөлөстөҕө дии хаҕылыырга. Дии. Онна дьэ онна бу жаргынан жарытан хаҕылыырга туох наада эбитий? Холобура тугу билэн билин холобура бу хаҕылааччы хаҕылыыргар бэйэн о хаҕана дьиэ төннөрүн буолар хаҕылыыргар тугу хүбэлээн дии холобура. Куттаммакка. Чаҕыйбакка. Хайдах хайдах тиийэбиний эс хайдах кирту ыйытабыный деп сиирбин кыбыстаан бу. Атын дьоннор эми өссө кыбыстылар бу камера киһи вообще хантан эрэ кэлбит киһи ону маны ыйытар хантан. Ону арыйыахха наада буллаҕа дьэ. Эн дьэ оннук туох эрэ хайдах дьоннору кытары хайдах кинилэри арыйаҕыный диэн. Ото хайдах бэйэм бэйэм эмпатичный киһибин хайда эрэ дьоннору располагайдым бэйэбэр курдук үчүгэй кэпсэтэбин хайда эрэ даже көрбөккө как не замечая да бэйэн да билбэккинэ бэйэн билбэккэ кэпсэтэ бара турабын о как будто в гости кэлбит курдук в гости кэсте кэсте олоробут онон кинилэрин холбура хас мүнүүтэлээх буолааччыларый Ото ыраахнай. Улахан кинилэр. Орто ортотунан отучча мүнүүтэ өссө төрдүнчө мүнүүтэ төрдүнчө мүнүүтэ курдук өссө өссө да улахан ба. Ону хайдах маннык интервьюнан дуу эн бу кинилэрин хайдахтары же тоҕорутулаахтары? Кинилэрим то хас аайы дьиэ кэргэн бэйэтэ туохтаах бу энергетикалаах, бэйэтэ устуоруйалаах. Ол мин почерым буолбата кинилэр туохтара, кинилэр устуоруйалара диэн курдук. Биһи Хардананы кытары үлэлэспиппит ыраатта. Бииргэ төрөөбүттэр биһи уоммут. Ийэбит аҕабыт бааллар. Уол уон оҕо бары туһунан ыалларбыт. Ол ону үйэтитээрибит бары кэлэр кэскиллэрбитигэр хааллараарыбыт. Хас биирдии ыал бэйэбит туһунан бу видеолары устабыт. Сүрдээх уһун, киэҥ үлэ. Маннык видеоҕа съемкаҕа устааһын диэн мин санаабар сүрдээх улахан, киэҥ сыаналаах баай дии саныыбын. Сардаана элэккэй баҕайы, чэпчэки баҕайы кинини кытары үлэлэһэргэ бэйэтэ идейнай баҕайы маннык гыныаххайыҥ, дөссө маннык хаҥар, бу маны кэпсээ диэн куруук сүбэлиэ-амалыы сылдьар, ол иһин бэйэм бу тус проекпар эмиэ кинини кытары үлэлэһэ сылдьабын. Бастакы плаҥҥа кинилэри таһаарабын. Мин куолаһым суох, мин тыл вообще тугум да суох. Барда кинилэр Закадровай, Закадровай туох да Где-то в конце баар атым тахсыаҕа диye көрбүн киинэ оҥостуу. Сына интервью уонна лайв курдук ара киирэр. Жизненная хайдах олороллору, хайдах хайыгы. Аны хөбүлүгүт. Аха. Ото ол интересный бу көрөргө. Э маннык олорбуттара диэн. Э көрүү вообще. Бу дьиэҕэ олорбуппут баҕар аһаҥа дьиэҕэ барыахтара. Аны көрдөрө көрдөрө Атын куоракка баҕар атын бу бу би родной дьиэбит дьиэ. Отто киһи биирдэ олорор. Эниэхэ бэриллибит киһини кытта аан бастаан көрбүт киһиҥ бу буоллаҕа. Холобура, урук хайабыт да кэргэн суох, ото баҕар билсибиттэрэ баар буолуо. Мин ону дьээбэлэнэн боҕонньорго өссө альбомум бастакы страницатыгар кыргыттары хаартыскатын тиһэр этим. Онтубун ол уот быдьарты, онту кэргэҥҥэр эрэниэхтээххин, була-була кыыһырыма, билин эппиэтинэстэн таххан олоро кэммитигэр итинниктэринэн дьарыктанам. Кэлин ааҕа сылдьалларыгар, көрө сылдьалларыгар тугу эрэ хаалларар. Эн хайдах үлэлиигиний бэйэҥ соҕотох дуу, көмөлөһөөччүлэрдээххин дуу? Пока соҕотохпун. Онтон в будущем команда көрдүүбүн. Көрдүм. Единомышленниктарбын. Оччоҕуна туох процеһы бартын бэйэн контроллуугун, бэйэн оҥоро булаан. Хас биирдии процеһы бартын бэйэн оҥоро. Уонна хас бу биир камеранан үлэлиигин да тиидэххинэ? Пока биир камеранан үлэлиибин. Онтон иккис камера ылыным. Как курдук общий кадр дии курдук. Онно та бу хыл үлэлээтин дьэ уонна бу дьарыккыттан туох ханаалар кэллилэр, туох туох опыт курдук буоллаҕа диэн онно. Дьэ туох ханаалар кэллилэри? Ой, элбэх дьоннор тохтара, устуоруйалара маннык буолар эбит, маннык хайа кэргэммэ барды. Кэлээт ой ман маннык буолла, маннык диэтилэр, э билээн да маннык Олох бардыр кини киниэхэ кэпсиибин, даже даже кыһырыстахпытына хох биир семья бар маннык буолбута, инник кымматахтара даже элбэх баа премьера ылабын, элбэх баа бэбэр даже любая ылынабын туохтар Олохпор туһанар, маннык туһалаах сүбэлэри да. Туһанабын диэби курдук. Онно дьэ бу туохтара холобура дьоҥҥо итинник холобура уста тиийдэххинэ дьон дьоҥҥо хайдах үлэлэһиэххэ нааданы дьону кытары бу холобура кинилэргэ тиийдэххэ. Как Бэйэ таххан иһэр да иэхэ. Ага. Бэйэтэ. Даже маннык миэхэ уох маннык типа чек-лист курдук маннык хайыха маннык бэйэтэ бара турар. Онно дьоннорго подход булабын. Бэйэм близнецыбын. Он хотя туох воздушный, плавный киһим подстраивайся гына гына дьоннорго. Докторын хабан иһэ. Хабан иһэ. Кинне куду буолан хаалам. Мимикриирую. Ол көмөлөһөр. Көмөлөһөр. Мин бэйэм тугум. Знак зодиака. Онтон өссө туох дьэ инструменнар бааллары бу өшө баай инник холобура кинилэри оҥорон таһаарарга холобура сүбэлэр диэххэ сөп дьону кытары үлэлииргэ өссө туох важный туох нааданый То опыт. Бу опыт боди. Улахан опыт. Мин бу рилсмейкер үлэлээн, он элбэх дьоннору билисен баран дии курдук. Өссө киинэ үлэлээбитим, ол эмиэ туспа опыт, улахан опыт эми. Онтон холобура бу эмоциональный туохтар бу холобура бэйэм аашытаабытым диинди. Оны эйиха ол оннук эмпатичный буолар көмөлөһөр дуу, эбэтэр оны хайдах маннык хайыгыный? Аһардаҕыный, хайдах маннык ити түгэн хайдах буолааччыный? Көмөлөһөр. Көмөлөһөр. Мин мин семьям курдук буолан хаалар. Я как будто их там троюродные родственницы не курдук буолан хаалам. Көрөбүн, ой, наачы, бу надо, бу информация надо, бу маны бэйбэр наадалаах диye курдук через себя пропускать берем эмиэ үчүгэй. Мне кажется, фильмы наполняются душевностью. Все маннык туох Дии. Онтон биир киинэни төһөр оҥороҕуный? Ото дьиэкэриктэн зависит. Хас хас киһи, хас интервью, хас материал элбэх. В принципе, ото үс ый оҥоруохпун сөп. Курдук буолла да? Тураһанай. У каждого своя история курдук. Индивидуально барыта. Онтон финансовый өттүн хайдах буолары ол били төһө интервьютуттан тутулуктаах дуу, хронуттан тутулуктаах дуу, хайдах ити финансовый өттө хайдах туохтанар эйиинэ? Ото эмиэ индивидуально ааҕыллар хас киһи баары, хас локацияҕа барабытый, тугу туохха акцент туохха хайыыбытый курдук ол эмиэ туох. Элбэх иргэ выыстыыгын иин да? А, ото аха. Киинер докторы. Даже вот Нюрба, Нюрбаҕа тахсыбытым. Нюрбаҕа. Эн билигин туох этэй? Чоҕуна икки билигин бэйэн үлэлиигин бутта иһин берилс мейкерынан. Она бу мана өссө би манан хайыһыджаан буллаа. Дьэ, ну хадда бартын хитимниини чубайтык. Ата тайм-менеджмент. Да, ол туһунан кэпсэтэххэ чоҕуна. Ата би хас биирдии ийэ билэр тайм-менеджмент диэн тугу. Мана утуйахтаам анна курдук. Ол ол үөрэппитэ дии. Ол үөрэппитэ. Вот мама предприниматель буолан баран. Онтон хобор нэдиэлэҕин хайдах эрэ маннык араараҕын дуу эбэтэр хайдах туохтааччыгыный торумнааччыгыный бу туохтаргын бу бу манна бу күннэргэ рилсмейкер бу күннэргэ документальный киинэбинэн дьарыктанабын диэҥҥин хайдах шубатык тухтугун да Осо хайдах буоларын гибко. Баҕар посреди недели, баҕар это не Оттон эн курдук дьарыктанар дьоннор онно хаһырыгар төһөлбөхтөр буолааҕай? Бааллар аһаан документальный кииннэри дьон оҥороллор. Дьоннор баар. Онтон конкуренцияны иҥ холобура чоҕуна. Конкуренция. Наахайаабаккын да? Типа У каждого своя тупо энергетика, свой стиль работы, кимиэхэ бу киһи бассар, кимиэхэ бу киһи бассыба, тиэби курдук. Аны өссө время бу. Кинилэр барылары кыйын устубаттар, мин барылары кыйын устуоппун диye курдук эмиэ туох бу. Ото төһө дьон наадыйар эбит инникке? Наадыйаллар аҕай. Да, спростаах. Спростаах, аха, суруйаллар аҕай. Билигин эйиэнэ төһө холобура заказтаах сылдьаҕыный, хайдах туохтаан сылдьаҕыный? Ото примерно хас түт предзаказтаахпын. Ага, бу уже на так бу уже устаара дьама өссө биир дьиэ кэргэнэ. Все вот примерно. Онтон эн туох буллаҕа дии, онно кадара олох тщательно ыксаабакка үлэлииргин сөбүлүүр дии үчүгэй харын курдук ону буллаҕына ити ити түн хайдааҕы холобура эн барыс өттүн ханаабакка киһиэхэ маннык туоҕуһаны больше билигин хайыгын да үчүгэй продукт харын курдук үлэлиигин ыксаабакка бастаан оннук хайыгын оҥоробун онтон өссө быраҕабын онтон возвращаюсь атыннык көрөм диэку аха онтон баҕар перемонтаж барыаҕа диэ аха атыннык ол улахан улахан бириэмэ барарга наоборот үчүгэй Онтон дьэ оҥоһуллан таҕыста, дьоннорго көрдөрдүм, хайдах буолааччыный маны показ курдук оҥороллор дуу хайдах Аха. Это показ курдук буолбакка дьэ заказчикка Ага. Баҕар правка баара буолуо. Ну пока правок не было. Пока правок не было. Сразу биэрбитим, ой, наче все, типа, уже, уже, я уже ты мне. Уже, да. Уже берет Вот. Ну, астыналдар. Наһаа наһаа үчүгэй буолбут эбит сандылар, ну, иначе махтаналар аҕай. Отон бастакы холобура ол киинэҕин көрө билигин көрдөххүнэ туох сыһыалары эйигин өйдөөн көрөҕүн да холобура билигин уонна маннык гыныам этэ эйин диэбит курдук хайдара уларыйбыт ийин курдук түгэннэрин охтарда көрүүн Наадник буолар. Дьоннор творческай дьоннорго особенно монтажердарга кинилэр оҥооччуларга наарыник көрөхтөн хөп. Аа маннык гыныам этэ диэбит курдук. Аһаан тоқо хоорун. Ити наоборот үчүгэй. Ол ата эн рост сайдаҕан рост бар. Аха, атын көрүн бар болан. Ну, мен энди каяаппын, типа, о, дьэ, типа, наоборот, позитивно көрөм. О, бу маннык такуйдур буолуппун эбит, атын киин өссө үчү буолуоҕа диэн. С негативной стороны көрбөппүн. Эбигин оччоҕуна подходун хайдаҕай? Мин киинэм хайдах буолуохтааҕай диэн хайыыгыный? Били, ис, ис хоһоонугар охтоҕун дуу, эбэтэр кадрга охтоҕун дуу, эбэтэр дьон дьону арыйарга охтоҕун дуу, хайдах подходтаах үлэлиигиний? Ато барытыгар барытыгар хайыы туох туох баар барыта баар буолуохтаах. Дьоннор кыра оҕолор пока кыралар ди долааттахтарына көрдөхтөрүнэ уа эбээм илиитэ о бу маннык игрушкам ыттар диэк ой бим ханна эрэ мин аастым ой эбээм маннык кэпсиир эһэм маннык кэпсиир барыта важный кадрдар да маннык үчүгэй красивый туохтар эмиэ да жизненный о ити рубашка до сих пор бар дии диэ курдук барыта Ону холобура ырбаахыларын кэпсэттээн хайдах ити буолар ечоҕуна ол ырбаахы диэтин диэ Олата маннык туора ырбааханы ханаан кэлэхтэнэ ырбааханы кэпсэттэрэҕин игин да ханна кэтэл турбутунан ырбааханы Өссө баҕар фирменный блюдаларын устуохтарын хөп да маннык хадар секрет бу мин хворост маннык гына эбээ хвора эбээ хвора онно оҕолор ай маннык гына онно прям подробный видео рецепт баар буолар Дьоннор тохторун истэҥҥин кииннэр пожеланияларынан больше оҥороҕун. Барыта индивидуально. Се. Онтон буллаҕына холобура сценарий игин курдук хадыр маннык эрдэттэн толкуйдуугун дуу хайдах буоларый? Көссөбүн. Основной заказчик кытта. Идея уай нажи. Көссөбүн, онтон билсэбин. Кими устабыты, хас кини устабыты, Дьиэ туһунан кэпсиир. Туһунан дьарыктаналлары, ханна олороллору, онтон хадарас интересный моменттары, ай, маннык эбит да, курдук. Маны хөбүлүүр эбит, допустим, бир эбэ BTS хөбүлүүр корейцтер диye курдук. Не каждая бабушка такое, такой кей-поп, кей-поп хөбүлүүр. Дьэ онтон сценарий курдук тахан кэлэр бэйэтэ. Онтон уже билэбин тугу ыйытарбын уже подготовленный кэлэн бу. Онно биир күн курдук буолбат. Эмиэн түрү дьоннорго туох надо было все равно. Хас какая бы я ни была эмпатичная, веселая, все равно дьоннорго время надо. Онно туох индивидуально хаста күн кэлиэхпин хөп, хаста ха да туох процесс Мээнэ онно бэлэм буолуохха наада буоллаҕа Мээнэ буолбатах. Баҕар атын күҥҥэ кэлэхпин өссө туура аһаҥныахтара, өссө туура үчүгэйдик кэпсиэхтэрэ ийэ курдук. Онтон хаамай бу туохха хаамай астынар бу үлэҕэр, бу дьарыккар. Хаамай астыгар момент. В гости барбы. В гости вот бу дьоннор туохта осторон истерин хөбүлүүн. Маны о истел оробун. А истел оробун аха вот записти уна. Оны эмиэ дьиэбэр кэлэн монтажтым эмиэ хаҥаттан истэбин. Киинэлэрин буллаҕына эйине сахалыы эрэ буолаллар дуу, нууччалыы эмиэ буолаллар дуу? Сахалыы нууччалыы эмиэ бааллар. Икки тылынан. Допустим, саха дьиэ кэргэнэ тылларын хайыахта сайдыахтарын, оҕолоругар кэпсиэхтэрин курдук эмиэ Ода сахалыы ыал булаан. Сахалыы ыал булаан, сахалыы хайыппо татаардары ньучалыы. Хас хас айы дьиэ кэргэн бэйэтэ тыллаах ол тылларын сохраняйдары хайары. Ато билигин оччоҕуна иннигэр туох былааннааххыный, туох баҕа санаалааххыный? Ато өссө элбэх киини устарга, өссө качественныйдык киинлэри устарбар, онна за пределы тахсарбар за пределы России. Баҕар атын дьон. Оннук кыах баар курдук да? Ото почему бы нет? Ото онно тылы билэр иһин наада буолуо дии. Ото не сахаларга. Тас дойдуга олорор сахалар. Тас дойдуга олорор сахаларга диye курдук. Онно тиийэ диye курдук. Бразилияҕа, ханнары Прагаҕа, Кытайга диye курдук. Кырдьыктаҕына кинилэр тохторун үйэтитэ историяларын. Аны иэнэ Үксэ маннык хаастаах дьон историята дуу, эбэтэр били эдэр ыаллар игин буолуохтарын сөп дуу, маннык туора баар дэнник? Ырааны. Ырааны болон хөп. Аха, ырааны бол, допустим, саҥа дьиэ кэргэн үөскүүт свадьба устаары гыналлар. Хайдах билсиспиттэри, аны ийэлэрин, аҕаларын диэ интервью диэ, онтон кырдык свадьба туһунан, да, свадьба хайдах ааспыт, онтон свадьба кэнниттэн маннык буолбута, маннык хайаабыта диэ көрүми вот саҥа үөскэ үөскүүт дьер дьиэ кэргэни, эбээлээх эһэни атын атын уже туох тематика да. Бо-бо, аны хас биирдии никтокка туспа подход туспа туспа подход. Даже маннык ахтыы Оннук эмиэ буолуон Оннук эмиэ буолуон сөп. Отон оннука арааска бардыгар боруобалаан көрдүм. Отон бу маннык ханааҕар киһиэхэ бардыгар табыллыа да эбэтэр туох эрэ олох ураты маны хим бир хаддара мээнэ киһиэхэ табыллыбат курдук туу маннык үлэлиир. Ото баха саҥа надо. Баха Киһиин кыйын. Кый, ха, конечно. Баки баҕара буллана батхадым. Хөбүлүүр буоллахтарына маннык кинилэригэр заряжайдыыр буоллаҕына. Почему нет? Почему нет? Махтал Хардаана, дьэ бу кырдьык кэм кэрэһитэ буолар буллаҕын дии, ол аата үйэтитэр бу киһи историятын үйэтитэн хаалларар наһаа дьэ маннык холталаах дьарыктаах буллаҕын дии, дьарыгын ыла хайдан истин, элбэх наһаа дьэ историялар үйэтитиллэн истиннэр диэн баҕарабын. Оттон манан биэриибит түмүктэнэр, барыс биэриини көрүн, барыстаах сылдьан көрсүөххэ диэри.